السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، والعاقبة للمتقين. Añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam de asé, foida óiye de bosór híbare Amul Fil buli hoó za. Filor ekkán de asé wakiya óiye átir, e wakiya híyan loiyóre Amul Fil hoó za, hé bosór de asé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye diya. Amul Fil kiyólla hoó de, yían ekkán de asé añí buzái dibálla saidde. Amul Fil de asé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot goríbar 53 bosór age óiye de. Ze bosór Rosulullah sallam foida óiye, hé bosór óiye de wakiya híyan. Muharramor mazé óiye, Rosulullah sallam foida óiye de, yar baade Sofor Robiul Awalor 12 tarikka, 2 mac baade tokriban. Fil mane áti. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Te alam tarar mazé de asé, wakiya híyanor ikká de asé, Allar mazé de asé icára goijjé diya. Híyan de asé boyan goijjé de wakiya híyan. Te híyan óiye de, Yomonor mazé uggúa de asé, Háboci baccá accíl. Yomonore de asé, Háboci ókkole de asé, kobza goijjíl. Héçe de asé hókumot goijjé tará. Baccá de asé Hábocor mazé, Afrikar mazé. E baccá híbar de asé amir, uggúa naiyeb de asé gobornor Yomonor mazé mukorror goijjé. Híbar nam, e gobornor híbar nam de asé Abraha. Abrahatul Acrom buli hoó. E Abraha baccá, e íbareyó de asé maincé baccá hoó, zodi Abraha baccá hoó. Alike baccá no, íba gobornor. E Abraha baccá e Yomonor mazé ekkán de asé nosarar ebadothána bainné, konisa hoó. E konisa baindé, konisa híyanor mazé de asé maincóre ebadot goríballa de asé hókum diyé. Toi Kenanar gobilar gucthír uggúa maincé, gobila uggúa Kenana hoó de uggúa gucthí asé. E Kenanar uggúa maincé, Arobi maincé, yían fúinne. Abraha baccáye de asé konisa banaiyóre, maincóre híyanor mazé ebadot goríballa ordar diyé de yían fúinne, fúniyóre zaiyóre raitta éçe góli fecák gorí diyé, faikána gorí diyé, baade de dec. Te baccáye de asé, Abrahaye de asé, fúinne, fúniyóre hoddin hone goilló, hoó de endilla endilla uggúa Arobi, zetará hoó de Kaaba asé, Mokkar mazé Kaabar hoó de tuwaf goré, ebadot goré, héçe zai, hé, héndilla uggúa hoó de maincé aiyóre goijjé diya. Hé, zottót fúinne, te hoó de añí bicí guccá ói giyói, guccá ói, hoó de añí hoó de Kaaba híyanore báñgi felaiyum. Maincé ar héçe de asé, zaiyóre tuwaf gorí nofaré fán, ebadot gorí nofaré fán, híyanore báñgiyóre hoó de manúic bekkúlun añí banaiyí de híyanor mazé aiyé fán goríyum. Ehón hoiyóre de asé, Kaaba báñgibálla nizor foujore de asé, bicí gorí fouj loiyóre Kaaba báñgibálla buli de asé, e Mokkar ikká aiccé diya. Te aibar somot de asé, Arobi ókkol zedún de asé, kobila ókkol accíl, bekkúne ekkana ekkana de asé, baccár loi mukabela goittó saiyé, nofaré. Bekkún hoçi giyé goi. Hoçiyóre de asé Kaabar báñgibálla de asé, kintu oinno oinno de asé manúic ókkol bótti goijjé foujor mazé. Bicí dhoóñr uggúa de asé mozbut fouj loiyóre de asé aiccé. Aiccé de Taifore kintu ekkubare seilor rasta báiyore aiyé de, age rasta híba accíl de. Kúror ibá de asé no accíl, uçóni zibá rasta accíl ibá de yá boinné de yá. Age rasta de asé, Gari no accíl de októr mazé uddúa, zomon loiyóre, gada loiyóre zaito de, maincé añçi zaito de, Taifot zaito de, rasta híba. Seilor rasta híba. Híba báiyoré aite, aite, aite de asé, Wadi Mugammas hoó de zaga héddurot foóñiccé. Mugammas hoó de yían de asé, coraiyar héntu lótiyoré, ekkubare de asé, Arafator baade uddúa foóñiccé. Wadi híba. Yáni faní sole de zoddile, faní sole de zaga, rasta. Te héçe de asé Arafator muúntu de asé, ziyán Botone Uruna hoó, yían uddúa Mugammasor mazé goilla. Botone Urunar mazé de asé, manúic háji zodi tíya de óile hóc no óibo. Arafator baár kule híyan zaga híyan. Botone Uruna ziyán asé yían, Arafator baár kule. Arafator no golte. Te tolla héçe zaiyóre zodi ar manúic zai de óile íba hóc no óibo íbar. E dur foijjonto bekkúlla iín de asé ki hoó yíanoré Wadi Mugammas buli hoó. Ar coraiyar héntu lótiyoré. Buijjó niya? Hodún ruwaiyotor mazé Wadi Muhassaror mazé accíl en hoitó sa. Wadi Muhassar óiye de Mina de Muzdalifar mazóttu ekkán gura mikká guna. Yían de asé gura. E fatáijja de asé bicí cóñço. E hottol mucá asé de, hottol mucár de asé, Minat golibar cómot mazé dendha hottú fore. Yían de asé, eçe, Muzaffarot gari soli fare de rasta banaiyé. Te Wadi Muhassar íba buli hoitó sa. Te montor de asé bekkúlla báfi sailé Wadi Muhassar no, Wadi Mugammas de. Wadi Muhassar zaga cóñço, ar dusára de asé fóuj ailé Minar ikká no zaibo. Ítara de asé uzu uzu seilor rasta báiyoré Mokkar ikká aiyér de, tará Minar ikká no za. Te hotálla de asé Wadi Mugammas, híyan de asé, híyan de asé sabit. Wadi Muhassar hoitó sa de híyan de asé héddur sabit nái. Ar de asé, ó Arafator mazé zibá Botone Uruna hoór Wadi Mugammas de asé, coraiyar lótiyoré Arafat baade foijjonto asé de uwá. Te Botone Urunar mazé de asé, Arafator ziyán mosóit asé, kena hoó de, Mosóide Namira, híyanor de asé mehrab uddúa Wadi, iga Botone Urunar bútore, Arafator bútore no. Te honíkka zodi ore mosóitor bútore mehrabor héçe tákile, íba yó de asé Arafator bútore no gole. Héçe mazóttu hoddúror mazé de asé Arafator hudud asé. Mosóitor mehrabor híyantu de asé hoddúr zaga, mosóit uddúa Arafator baár kule. Ín de asé maincóre sinibálla buli ore hoó zadde. Te Abraha aibar cómot mazé bóle Taifor zottór mazé foóñicce, Taifor maincé de asé, Abrahar loi de asé selendar ói giyé goi. Larái no goré. Aró de asé Abrahare bóle rasta dahá dibálla manúic uggúa diyé. Rasta sine de manúic. Íbar nam óiye de Abu Regal. Abu Regal íba bóle de asé, Wadi Mugammasor mazé de asé aiyóre mori giyé goi. Te maincé de asé Abu Regalor koboror mazé de asé fattór mare. Yá bóle de asé fattór maitto. Yurjamu kobre Abi Regal. Abu Regalor kobororé bóle rojom goitto, fattór maitto. Ó baccáre de asé dahá dibálla aiccé de hé hotálla buli ore. Ín hoçé Wadi Mugammasor mazé. Yían de asé Wadi Muhassaror mazé no. Kobor Abi Regal zibá asé, kobor híba de asé Wadi Mugammasor mazé. Te Abu Regal de asé, baccár fúañti, baccáre rasta dahá dibálla buli Taifor de asé soddare diyé de fúañti di feçaiyé de. Te eçé zottór mazé Wadi Mugammasor mazé mori giyói, maincé de asé zaiyóre fattór marito. Te hotálla, e dur foijjonto bekkúlla iín de asé ki hoó yíanoré Wadi Mugammas buli hoó. Ar coraiyar héntu lótiyoré. Buijjó niya? Te ó de asé coraiyar cúrur mazé aiyóre de asé tíyaiyé. Jeicore de asé dur mazé tíya goráiye bekkúnoré. Héçe tíya goré baade, order diyé de hondilla, Mokkar hoó de zibá soddar asé, dhaki loi aiyó goi zaiyóre, dóri loi aiyó goi. Te aiccé ítar Abraha baccár de asé foujor boro uwá, ar de asé Kased, manúic zibáre di feçaiyé tara de asé aiyóre, Mokkar mazé de asé, Mokkar de asé soddar honnúa, fusár goijjé de asé maincé Abdul Muttalibore dahái diyé, Rosulullah sallamor dadare dahái diyé. Toi Rosul sallamor dadare dahái diyé de asé, ibare de asé, aiyóre de asé hoiyé. Endilla endilla Yomonottú de asé baccá aiccé, Abraha aiccé, ehón de asé tuáñttú eçé házir ówa forer. Yar agottú de asé, baccár de asé fouze Abdul Muttalibor de asé 200 uñth de asé dóri loi giyé goi. Kedaiyóre hér loi giyé goi. Fouzor de asé, zere fouz de asé tíyaiyé hér loi giyé goi. Te Abdul Muttalib zettór mazé eçé foóñiccé, Rosul sallamor dada de asé beci cúndor accíl bóle, ar de asé lamba lohór, dekíle maincóttu gón gane de asé izzot goráni aiyé de héndilla. Te baccáye de asé, Abrahaye de asé dekíyore, uggúa de asé beci izzot ola maincór dóilla, héen hoiyóre de asé Abdul Muttalibor muúntu de asé beci de asé ehteram goríyore de asé Abdul Muttalibore boá goráiye. Ó nizor de asé ziyán niki baccálla monossa banaiyé, falong banaiyé, yíanor mazé no boá gorá, fouze de asé, ar uggúa maincóre de asé baccár fúañti boá gorár héen tháaribó bóliyore. Nise de asé bicána bicá diyóre, baccá uddúa héçe lamiyóre de asé fúañti boiccé, Abdul Muttalibor fúañti. Te boiyóre hoódde, toi tuñí ki soó? Abdul Muttalibe hoódde, aññí, añár 200 de asé uñth tuáñr fouze dóri loi aiccé, aññí híin de asé loi zaibálla aiccí de. Te añár uñthún añáre di félo. Te Abrahaye hoódde, aññí de tuáñre hoóde, dekíyore hoóde, beci usol tobkar manúic bóli kéyal goijjílam. Hoóde montor tuñí maiggó de yían de asé beci niso ziníc. Bana de asé uñthor sual goijjó. Tuáñr ziyán niki ebadot goró de gór asé, aññí híyan báñgibálla aiccí de. Toi híyanor mutallek kiyólla kessú no hoilá? Toi Abdul Muttalibe hoódde, hoóde, ana rabbul ibil, ammal bait falaha rabbun yahmiha. Hoóde aññí uñthor girós de. Aññí hoóde gór híyanor girós no. Gór híyanor hoóde Kabar girós asé. Ei girós híbaye hoóde Kaba híyanore hemayot goríbo, basaibó. Hoóde añár ziín ziníc asé, aññí híyanor mutallek hoóde hoitó aiccí de. Héen hoiyóre hoóde keéngorí basaibó de? Te hoiyóre ar hoóde, anta wa sha'nuhu. Tui loi hoóde gór híyanor girós loiyóre mutallek tuáñra zano. Aññí híyanor mutallek hoóde, gór híyanor mutallek aññí kessú no hoiyúm. Híyanor de asé girós asé, híyanore basoiya asé. Te hoiyóre de asé, Abdul Muttalibe de asé uñthgún loiyóre de aiccé. Te aiyóre Kabar doroza dóriyóre Allattú sual gorédde, Allahumma innal abda yamna'u rihalahu famna' rihalak. Hoóde maincé nizor ziyán thíkana asé yíanoré hoóde maincé hemayot goré, ar zonottú basa. Hoóde tor góroré yó tui basa, ya Allah. Héen hoiyóre de asé Allattú sual goijjé. Sual gorí maincóre hoiyé de, añárattú hoóde Abrahar loiyóre mukabela goríbar honó takot nái, héndilla fouj nái, íte beci dhoóñr fouj loiyóre aiccé. Aiyó, faárot uçí goi, Allaye ki goré sai. Héen hoiyóre manúic bekkúnore loiyóre bóle, ó maincé kessúye kessúye de asé, ekká ekká giyé goi, ar hodúnore loiyóre de asé Abdul Muttalibe Jabal Hera zibá asé uá, Jabal Nur, héçe uçíyóre bóle de asé sar, Allaye ki goré de yían. Toi zettór mazé baácáye de asé yíanttú zirai tiraiyóre de asé, Kabar ikká Mokkat gólibálla de asé erada goijjé. Ítara aiccé de bóle fíl loiyóre, áñti loiyóre. Te ze sommaze de asé, áñti ainné tará. Fúañti. Mokkawala de asé age áñtir fóuj no deké. Yá deikké de tará. Te Abrahár zibá de asé, ki nam hoó de asé, fíl accíl, áñti accíl. Áñtire bóle tuliyóre de asé, Mokkar híkka de asé, zaibálla bóli de asé, kédar baijjá, áñti híkka no za. Mokkar híkka gorí dile lori zagói. Amot aiccé de fissá gorí dile híkka zagói, ar mikká gorí dile híkka yó zagói, ar mikká gorí dile híkka yó zagói, Mokkar híkka gorí dile de asé no za, lori táke. Te bout mari saiyé, baijjá saiyé, montor de asé áñtiye bóle no za. Toi hé tunor mazé de asé Allar torfóttu faikko dun de asé aigiyé goi. Tairan ababil. Tair hoó de faikore. Ababil hoó de dhái dhái. Dhái dhái de asé faikko dun aigiyé goi. Ín de asé Jiddar hé tahottú baharottú aiccé hén hoitó sar tarikor mazé. Te faigor de asé thúñçor mazé uggúa fattór, dunó théngor mazé de asé uggúa uggúa fattór. Tinnúa tinnúa fattór loiyóre uggúa faige, tinnúa tinnúa fattór loi de asé aiccé. Allaye di feçáiye taráre. Wa arsala alaihim tairan ababil. Allaye de asé ítarare hálak goríballa faik di feçáiye, dhái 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 faik ókkol di feçáiye. Ek dhái untú aiyér, ar dhái untú aiyér, ar dhái untú aiyér. Aiyóre de asé e fattór féla cúru. Fattór bóle zar matát fore, ekkuare de asé fundottú niyoli zagói, áñti de asé, bútore de asé bekkún siri, hín niyoli zagói. Ek dhákottú foille ar ek dhákottú de asé niyoli zagói. Héndilla, ziyántu fore, híyantu gussó de asé siri zagói. Héndilla de asé, faigor de asé, dhái di feçáiye Allaye. Te fattór bóle honó bicí dhoóñr no. Sonar danattú aró bóle gura, dhailor danattú aró dhoóñr. Hétte tin fattór loiyóre yá, guñça uggúa foujore Allaye hálak goijjé diya. Buijjó niya? Ka'asfin ma'kul, muzali féle de, héndilla de asé, muzali félai fán gorí félaiye taráre. Rosul sallamor dadaye de asé, Jabale Nuror uore uçíyore, Jabale Herar uore uçíyore de asé, kafer ókkole bekkúne de asé, yián sai táikke tará deikké. Iín wakiya ókkol de asé, deikké bekkúne. Toi yián de asé, aró hójor macor mazé óiye de, yáde hój goitté óito maincé, bekkúlla de asé mochúr ói giyé goi hotá yián. Toi Rumor baccár eçe foóñiccé goi, Iranor, Faresor baccár eçe foóñiccé goi hotá hín, bekkúlla de asé mochúr ói giyé goi. Yián de asé bicí mochúr wakiya. Te hotálla bosór híbare de asé Amul Fil buli hoitó, filor bosór. Amul Fil buli ore hoó zaito. Hé bosór de asé, 40 din baade tokriban Rosulullah sallallahu alaihi wasallam de asé foida óiye. Buijjó niya? Yián óiye de asé, Rosul sallamor foidaici tarikor sona híba, bosór híba. Amul Fil. Rosul sallam de asé Amul Filor mazé foida óiye diya. Te Abraha de asé eçe bóle no more. Ite de asé, foñte foñte giya, ózode de asé Sanaa foóñicce goi. Yomonor mazé Sanaar mazé banaiyé de konisa yián. Te foóñice de hondilla bóle, ítar de asé gussá ókkol foñte foñte siri, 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 zori, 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 héndilla de asé. Saf gorí de asé, añçittú gussá zori giyói de héndilla halotor mazé, Yomonor mazé foóñicce goi de, Allar torfóttu íbare maincé de asé, ítare maincé dekíyore ibrot hásil goríballa. Buijjó niya? Allaye de asé nizor górore héngori basaiyé. Te Allar mazé de asé, E Suratul Fil zibá asé, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. E sura ibár mazé hotá híyanor zudá asé, boyan goijjé dé, hotá híyanore boyan goijjé dé. Wakiya híyanore boyan goijjé dé, Rosulullah sallamore dá asé, Allah taala dá asé formadde, ألم تر, tuñí no dekó né, كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Tuáñr Allaye Ashabul Filore keén goijjé dé, híyan tuñí no dekó né. Toi Rosul sallame ze no deké, Rosul sallam híyar baade foida óiye dé. Montor dá asé wakiya híyan endilla mochúr óiye dé, endilla mochúr óiye dé, goya ke deikké fán. Te hotálla Allar mazé héen gorí, héen gorí dá asé boyan goijjé dé, ألم تر, tuñí no dekó né, héen gorí boyan goijjé dé. Allaye dá asé Kabare báñgito aiccé dé, fil ólare keén goijjé, híyan tuñí no dekó né. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Allaye hítara ziyán niki dá asé ked goríyore, yáni ducmoni goríyore, Kaba báñgito aiccé, Allaye híyanore dá asé gumra gorí no fele né. Ítarare báñgibar cokti ítarattú loi félaiye, Allaye hítarare dá asé hálak gorí no fele né. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Hítarar héçe dá asé, dhái dhái, dhái dhái dá asé, faik ókkol di feçáiye. وأرسل, di feçáiye dé Allaye. Toi sairó dhákottú bóle faik hamla gorá cúru. Honó mikká dái no fare. Eçe ekká dái sailé héçe dhákottú no aiyé, eçe ekká dái sailé eçe dhákottú no aiyé, eçe ekká dái sailé eçe dhákottú no aiyé. Buijjó né yá? Honó mikká dái no fare fán dá asé, héndilla gorí dá asé ki, faik ókkol dá asé Allaye di feçáiye. ترميهم بحجارة من سجيل. Ítarar héçe dá asé fattór mara cúru diyé faike. بحجارة, hijara hoó de fattorore, hajar hoó de fattorore. ترميهم, rami, mar de. Hoó de fattór ókkol marer. Hondilla fattór? من سجيل. Sijjil hoó de fúth maikká fattór bóle. Híinore hoó de dá asé. Añára eçe ze moina meçire dá asé, fagaiyore dá asé, fúaile geman beci dóro ói zagói, héndilla fattór. Te hotálla fúth maikká fattór zettó mazé hoór, híba dá asé bahárottú ainné héen hoór, tarikor mazé. Doriyattú. Híino doriyattú uiththé, fattór dá asé doriyattú ainné héen hoitó sar, tarikor mazé. Toi, فجعلهم كعصف مأكول. Tarare endilla gorí félaiye dé, zendilla niki hoó de kéti ókkol, goru góliyore dá asé, mar diya dá asé, goru zak, moicór zak góliyore kéti háiyore dá zendilla dóngco gorí féle, zendilla dá asé, mani, kétire dá asé, giya gorí féle, ekkuare dá asé, udda gorí féle, dóngco gorí féle, nac gorí féle, kessú baki no raké, ki nam hoó de dá asé, háiyore dá asé, aró eçe dá asé, agiyore dá asé, seder beder gorí féle, itarare hoó de héndilla gorí féle, كعصف مأكول. Há giyé dé héndilla kétir dóilla gorí félaiye. Asf hoó de kétire, ma'kul hoó de há za de héndilla. Héndilla dá asé itarare yó faike dá asé fattór mari, gussó ókkol dá asé siri siri ikká dikká dá asé, kéti háiye fán gorí félaiye. Ítarar yó dá asé, tarar foujor dá asé, zibá dhañi accíl, dhañire dá asé ki gorí félaiye, foujor dá asé, ziyán háim dá asé, tara dol óiye dé zaga accíl, tara bicí fouj ainné uá. Dhoóñr zagar mazé dá asé, tara ki goijjé dé, tíaiyé dé uá. Te hotálla, héçe zettór mazé fottí mikkáttu fattór foijjé, bekkún hálak ói giyói goi, kessúr gussó siri giyói, kessúr át siri giyói, kessúr matá siri giyói, héndilla mazé dá asé hondilla ói giyói goi, kaánno dá asé goyá ke, gorur zak goli dá asé kétire dóngco goijjé fán, héndilla dá asé ói giyói goi tara. Héndilla gorí félaiye, فجعلهم, Allar mazé tarare héndilla gorí félaiye. E sura híbar mazé dá asé, e wakiya híyanor uzu, híyanore dá asé Allah taala dá asé boyan goijjé dé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore maincóre hoó dito hoó dé. Íba endilla takot wala, cokti wala Allah dé, zibáye honóggua maincór modot sára, honókkar dá asé, honó ekkán dá asé giya sára, tai mani kessúr, mani hátiyar sára, hodún faik diyóre Allaye nizor górore keén goijjé, hemayot goijjé, basaiyé. Héndilla uggúa kudrot wala, takot wala Allar fore tuáñra iman ano. Tuáñra híyan no buzó né, no dehó né? Yáni kafer ókkolore, kuffar Mokka ziín accíl, Mokkar kafer ókkolore Rosul sallamore yían boyan gorí dito hoiyé dé. Tuáñra yían deikkó dé noní, zainnó dé noní, Allaye keéngorí nizor górore dase basaiyé, hemayot goijjé. Híba héndilla Allarí, héndilla kudrot wala, cokti wala Allah. Toi tuáñra íbar fore iman ainto hoódde, Allaye dase, Allah híbar fore dase iman ainto hoódde, but fuza no goitto hoódde, cirik no goitto hoódde. Héen hoiyóre dase Allaye sura híba dase maincóre fúnai dibálla Allaye dase Rosul sallamor fore nazil gorí diyé diya. Te Abdul Muttalib ziba Rosul sallamor dada accíl, ítara ottú endilla fakka fakki ekin accíl de, yían Allar gór, yíanore dase honikkaye dase hótom gorí no faribó, Allaye basaibó. Yían dase ítarar bútore héndilla ekin accíl. E hotálla añárattúno Allaye añárare, añárar koumore héndilla mukaddos zagar mazé tákibálla dase, Allaye dase cúzuk diyé diya, yían dase añárattú bicí gorí dase zaga híyanor ehteramore baki raká foittó. Allar górore dase añárattú dase héndilla dase ehteram gorá foittó. Bekkúnottú dase Mokka Córifor izzotore, Mokka Córifor dase ehteramore, Allar góror ehteramore, Allar góror dase izzotore nizor bútore zaga diya foribó, yíanore baki rakíballa nizottú dase fikir gorá foribó, nizor bútore kucíc gorá foribó, nizor fuain cúaindor bútore dase, ze fuain niki Mokka Córifor mazé ór, ítarare dase Allar góror mortoba hondilla de, Mokka Córifor tokoddus hondilla de, izzot hondilla, ehteram hondilla, ín dase cíkai diya foribó. Allah taala añára bekkúnore ín buzíballa toufik douk, índilla gorí dase amol goríballa, kamel iman dase nizor bútore foida goríballa, fakka fakki dase iman foida goríballa, Allar fore tawakkul goríballa dase Allah taala añárare toufik douk. Allahumma amin. Acá gorí bekkúne dase buzí faijjó buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.